Нөрүөн нөргүй күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит. Бүгүн сэтинньи ый маҥнайгы күнэ. Сахаларга бу ый баай байанай ыйынан биллэр. Онтон бу кэмҥэ бу чааска буоларын курдук эһиги эйгэ, культура биэриини көрө олороҕут. Бүгүн биһиги кэпсэтиибит саха омук төрүт оонньууларын хабылык хаамыска тула буолуоҕа. Хас биирдии саха киһитэ хабылыгы хаамысканы илиитигэр тутан оонньоон көрбүт, ол эбэтэр саатар туораттан көрөн сэҥээрбит буолуохтаах. Хабылык хаамыска бэйэлэрин, бэйэлэрин суолталарын сүтэрбэккэ, биһиги үйэбитигэр симэлийбэккэ кэллилэр. Биһигини кытта бииргэ буолун, кэпсэтиигэ кыттыһыҥ. Бастакы ыалдьытым өрөспүүбүлүкэтээҕи адаптивнай спорт көрүҥнэрин киинин тренера Элеонора Петровна Николаева буолар. Үтүө күн. Үтүө күннэн. Күндү көрөөччүлэрбит, кэпсэтии кэмигэр уһуйаан саастаах оҕолортон саҕалаан 83 саастаах ытык кырдьаҕаска тиийэ уонна бу көрүҥҥэ спорт бастыҥнара, маастардара биһиги төрүт оонньууларбытын көрөөччүлэр иннилэригэр оонньоон көрдөрүөхтэрэ. Элеонора Петровна тылайыха биэрэбин бу хабылык хаамыска кэлиҥҥи кэмҥэ олус маассабайдык сайдан эрэр. Онтон бу саҕалааччыларынан кимнээх буоллалларый? Бу туһунан баһаалыста биһиэхэ кэпсииргэр. 30 сылыннара түтүгэр бу Хаамыска хабылык федерациятын Андрей Иванович Достуккой диэн киһи төрүттээбитэ. Бу билигин баара эбитэ буоллар, кини быйыл 95 сааһын туолбут буолуохтаах этэ. Бу кэнники сылларга биһиги остуолбут оонньуулара республика үрдүнэн сүрдээх маассабайдык ыытыллар буоллулар. Ол курдук оҕо детсад сааһыттан аҕам саастаах кырдьаҕаһарлар бары күүстээх туох күрэхтэһиилэргэ көхтөөхтүк кытталлар. Онтон биһиги бу экраҥҥа көрө олоробут Донской биһиги бу хабылыкпытын хам Андрей Иванович Донской хабылыгы хаамысканы бу 30 сыл 30 сыл анараа өттүгэр сөргүппүт дьоҥҥо сэргэҕэ тарҕаппыт киһинэн буолар. Билигин республика үрдүнэн 18 улууска федерация үлэлиир. Остуол оонньуутунан дьарыктанааччы киһи ахсаана 6880 буолла. Олор истэригэр 4 маастар үүнэн таҕыста. Ол маастардар билигин бу кэнники сылларга Сахаада спорт диэн саҥа норматив арыллыбыта. Ол онно 18 аҕам саастаах 18 маастар үүнэн таҕыста. Ону кытта 11 доруобуйаларынан хааччахтаах дьоннор 11 киһи маастар норматын толордулар. Олус үчүгэй. Президеммит Ольга Григорьевна уонна дириэктэри дириэктэр эбээһинэһин толорооччу Анжела Тимофеевна Андросова салайааччылардаах икки сылы быһа 2022 сылга, 2023 сылга сыл бастыҥ федерациятын аатын ылбыппыт. Олус бэрт, олус бэрт бу биһи эмиэ бу көрөөччүлэр көрө-билэ олоробут. Сыл ахсын республика да үрдүнэн үгүс турнирдар, күрэхтэһиилэр бу көрүҥнэргэ олус элбэхтэр. Биһиги студияҕа ырыаҕыҥ уһуйан хастаах биһиги ыалдьыттарбытын Мичээр уһуйаантан биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Мия Степанова, Рылхан Авакумов биһиэхэ хабылыгы оонньоон көрдөрүөхтэрэ. Бу уһуйаан хаастартан хабылык хаамыска иитэр-үөрэтэр бырагырааммаҕа киирбитэ. Кэнники сылларга уһуйааннарга киэҥник тарҕанна. Дьокуускай куорат 82 нүөмэрдээх Мичээр уһуйаан уһуйааччыта үрдүк категориялаах Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Захарова Анна Елисеевна Имигэсчээн илиичээннэр диэн төрүт остуол оонньууларын куруһуогун 2015 сыллаахтан тэрийэр. Эрэ, көрүөҕүн. Уһуйаан заведующая Трофимова Юлия Иннокентьевна бу республика үрдүнэн кинилэр сүрдээх улахан таһымнаах практикумнары, семинардары ыыталлар, маастар-кылаастары ыыталлар. Ону таһынан республика үрдүнэн онлайн күрэхтэри ыыталларыгар примерно 200 киһи кыттыыны ылар. Оҕолорбутугар чугаһыаххайыҥ. Аатын кимий? Арылхан. Хас саастааххыный? Бес. Ээ. Алта. Э, сөп, алта. Аха. Хас сааскыттан хабылыга оонньуугунуй? Биэс. Биэс сааһыттан оонньуур эбит, олус үчүгэй. Төһө сөбүлүүгүнүй оонньуургун? Ынырык. А? Ынырык. Ээ. Күрэхтэһиилэргэ кыттаҕын дуу? Ээ, сөп, аха. Миэстэлэспитин дуу? Миэстэлэспитин да? Аха. Мияҕа чугаһыахха? Мия хас саастааххыный? Алта. Ээ, хабылыгы хас сааскыттан оонньуугунуй? Биэс. Биир да. Биэс? Ээ, биэс. Ким үөрэппитэ эйигин хабылыкка? Анна Сиэнна. Ээ, аха, олус бэрт. Онно сөбүлүүгүн да оонньуургун? Сөбүлүүгүн да? Күрэхтэһиилэргэ кыттаҕын? Аха, олус үчүгэй. Оҕолорбут оонньууллара бу биэс саастарыттан саҕалаан, түөрт саастарыттан саҕалаан оонньууллар. Өссө биһиги салгыы барабыт студиябытыгар Эрчим Кириллин ыҥырабыт. Оскуола саастаах оҕолорго көстүбүт. Эрчим Кириллин биһиэхэ Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия алтыс кылааһын үөрэнээччитэ. Эрчим биһиэхэ билигин эмиэ хабылыгы оонньоон көрдөрүөҕэ. Көрүөҕүҥ. Эрчим бастакы кылаастан Модуҥҥа Надежда Белолюбскаяҕа дьарыктанар. Кини сылын аайы республика уонна первенствотыгар элбэх төгүллээх чөмпүйүөн чөмпүйүөнэ. Үрдээх үчүгэйдик ыраастык туттан оонньуур. Наһаа үчүгэй Көстөр олох. Аха. Бу хабылыкка барыта биһи бары билэрбит курдук 30 устука бар. 30 хабылык. Аха, уонна 2 мүнүүтэ оонньуулар. 2 мүнүүтэ оонньуулар. Аха. Сылын аайы оскуола оҕолоругар первенство ыытыллар. Иккис кылаастан 11 кылааска диэри үс бөлөҕүнэн арахсан оонньууллар. Быйыл үһүс төгүлүн үөрэнээччилэргэ спартакиада үһүс этабынан ыытылла турар. Манна 29 көрүҥ киирдэ. Хабылык хаамыска эмиэ киирэ сылдьар. Бу спартакиада оҕо спордун сайыннаран, араас таһымнаах күрэхтэргэ, Манчаары оонньууларыгар бэлэмнээх дьон тахсалларыгар төһүү күүс буолар. Аны Эрчим хаамысканы көдөрөҕүн. Баһаалыста. Аха. Наһаа үчүгэй. Аха, бу хаамыска хаста көрүҥнээх? Хаамыска билигин элбэх көрүҥнээх. Аха. Билигин көрдөрүөхтэрэ көрүҥнэрин. Суолталара өссө дириҥээн, өссө кэҥээн маастарга тиийэ үүнэллэр. Үүнэллэр. Наһаа үчүгэй. Эрчими кытары кэпсэтиэххэ кылгастык. Аха. Эрчим хас кылаастан оонньуугунуй? Бииртэн. Бастакы кылаастан. Ээ, ол аата хэттэ хаскыттан оонньуур буоллаҕын дии. Ээ, бу ханна сылдьаҕыный куруһукка? Модуҥҥа. Модуҥҥа да. Ээ, ким эйиэхэ сүбэлээтэ бу хабылыкка хаамыскаҕа оонньоо диэн? Ийэм Надежда Николаевна. Ээ, аха. Бэйэн төһө сөбүлүүгүнүй? Үчүгэй. Ордук хабылыгын ордороҕун ду хаамыскатын ордороҕун дуу, иккиэннэрин дуу? Иккиэннэрин. Иккиэннэрин да. Уонна күрэхтэһиилэрин туһунан кыргытык сырдатыан, ханнык күрэхтэһиилэргэ кыттыбыккыный уонна отон хаамай улахан ситиһин туох буоларый? Городской. Куораттааҕы да? Аха. Республиканскай. Уонна элбэх. Уонна элбэх. Сыл ахсын холобура төһө элбэх күрэхтэһиигэ сылдьаҕын? Альбахка. Оҕолорго туох диэн этиэн этэй уонна оонньуур оонньуур эйиэхэ туох туһаны биэрэрий? Сөбүлүүбүн реакцияны. Реакцияны да? Ээ, сөп, ол ата сымса. Аха. Сымса буларга үөрэтэр. Аха. Баһыыба, эрчим махтал буолдун эйиэхэ. Махтал, Эрчимҥэ. Бу устуудьуйаҕа, бу остуолбутугар биһиэхэ Эрчим Кириллин ситиһиилэрэ, грамоталара, мэтээллэрэ ыталлар. Биһиги кэскиллээх спортсмеммыт Уолан Оконешников биһиэхэ билигин көрдөрүөҕэ тоҕустаах хаамысканы оонньоон көрдөрүөҕэ уонна саҥа оонньуу сулус оонньууну көрдөрүөҕэ. Уолан баһаалыста. 2011 сүүрбэ сыллаахха Манчаары оонньууларын призера, республиканскай чемпионаттарга, турнирдарга хас да төгүллээх чемпион, призер. 2022 сыллаахха Владимир Георгиевич Дмитриев турнирыгар муҥутуур кыайыылааҕа. Андрей Иванович Донской чемпионатыгар 2020 23 сыл чөмпүйүөнэ, Намҥа ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕын призера. Уолан кэскиллээх күрэх оонньооччубут. Олус бэрт. Бу барта хас хаамысканан оонньууруй? Бу тоҕус хаамысканан оонньуур. Бу хаамай элбэх буолар буоллаҕа дии. Самый туох элбэх, самый сложный оонньуу буолар бу. Самый уустук оонньуута буолар буоллаҕа дии. Андрей Иванович Донской бу тугу үрдээх үчүгэйдик оонньуур эбитэ. Олох кырдьар дылы оонньуур этэ бу тоҕустааҕа. Билигин бу сулус диэни көрдөрөр. Олус интэриэһинэй оонньуулар. Эппиппит курдук бу быраабылалар, саҥа көрүҥнэр сылын аайы киирэ тураллар. Спорт биир сиргэ турбат. Онон бу көрүҥнэр киирэннэр сүрдээх сэргэхситии уонна элбэх киһи оонньуур буолла. Бу эдэр ыччат оонньуура сөхтөрөр дии. Эдэр көлүөнэ биһиэхэ бу оонньууну умнубакка, бу өссө даҕаны сайыннара турара олус кэрэхсэбиллээх. Бу дии олус сымса, олус түргэн буола улааталлар буоллаҕа дии. Манна эмиэ өй да күүһэ баара буолуо. Бу билигин 2025 сыллаахха эмиэ саҥа тугу чурапчылар киллэрэр олороллор. 16 сааһыттан 30 сааһыгар диэри эдэр ыччакка Саха сирин маастардарын бирииһигэр туох киллэрэр олороллор күрэхтэһии. Бу олус интэриэһинэй үчүгэй баҕайы оонньуу. Наһаа үчүгэй. Өссө бу архыып материалларын көрдөххө, былыр биһиги бу оонньууларбыт туран эрэ буолбакка олорон эрэ эбиттэр. Аха, олорон эрэ эбиттэр диэн аахпытым уонна туох өссө бу сөбүлээччилэр, тарҕатааччылар кэпсииллэринэн олоҥхоҕо эмиэ бу оонньууларбыт эмиэ киирбиттэр эбит. Олус үчүгэй. Аха. Салгыы студияҕа аха Андрей Захаровы ыҥырабыт. Бу хабылыкка, хаамыскаҕа спорт маастара. Олаҥҥа махтанабыт. Бу өттүнэн дэгиттэр талааннаах, ураты дьоҕурдаах Андрей Захаров сахалыы остуол оонньууларыгар хапсаҕайга, көҥүл тустууга туох Саха сирин спордун маастара. Греко-римскай көҥүл тустууга Россия маастар, маастар, Россияҕа маастарга кандидат. 2021 сыллаахха Бэрдьигэстээххэ ыытыллыбыт күрэхтэһиигэ чөмпүйүөнэ. Ону таһынан кини бу Өлүөхүмэҕэ ыытыллыбыт олоҥхо оонньууларыгар, хапсаҕайга уонна туох остуол оонньууларыгар абсолютнай чөмпүйүөнэ. Бу маастар норматын хайдах толороллоруй? Хас сылынан толоруохха сөбүй, уонна төһө уустугуй диэн? Бу буоллаҕына маастар норматын республикаҕа туохха календарнай былааҥҥа киирбит күрэхтэргэ барытыгар кыттыахтаах уонна икки сыл иһигэр бу туох норматив иһигэр киирэн миэстэлэһэн бу икки сыл иһигэр туох туох толор толороллор. Бу ханнык хаамысканы оонньуу турарый? Ханнык көрүҥүн? Бу буоллаҕына сэттэлээх хаамысканы оонньуу турар. Сөп. Оҕустааҕы көрдөрдүбүт, бу сэттэлээҕи көрдөрөбүт. Аха. 2023 сылга Сахаада спорт ассоциациятын лауреата. Олус бэрт. Андрей Захаров. Андрей Захаровка эмиэ махтанабыт. Сүрдээх үчүгэйдик көрдөрдө. Аха. Салгыы Михаил Петров ыҥырабыт. Эмиэ хабылыкка хамскаҕа спорт маастара. Спорт маастардара. Бары ити оонньообут. Кини ханнык көрүҥү көрдөрөрүй? Саха сирин остуол оонньууларын бастакы маастардарыттан биирдэстэрэ кини умсаах көрүҥүн көрдөрүөҕэ. Бу былыргы көрүҥмүт умсаах билигин күрэхтэһиилэргэ абсолютнайга бары күрэхтэһиилэргэ кэриэтэ абсолютнайга булгуччу киирэр бу умсаах көрүҥэ. Туох уратылааҕай бу көрүҥ? Бу көрүҥ олох былыргы буоллаҕа дии. Олох былыргы. Аха. Оонньонноро даҕаны арый туох дии? Республика атыннаах элбэх төгүллээх чөмпүйүөнэ туох саха сирин маастара диэтибит. Маастардартан биирдэстэрэ бастакылара буоллаҕа. Бастакы маастардартан биирдэстэрэ кини маастарын 2013 сыллаахха толорбута. Махтал. Михаилга. Аха, уонна биһиги махтал буоллун Михаилга. Онтон биһиги бу студиябыт саамай хаастаах ыалдьыта Ольга Николаевна Ядрихинская студияҕа киирэр. Хабылыкка хаамыскаҕа спорт маастара буолар. Кини бу хабылык былыргы көрүҥүн илдьэ сылдьар. Күндү көрөөччүлэр бары болҕойон көрүөҕүн. Аха. Ольга Николаевна оонньуутун. Аҕам саастаах дьоҥҥо 2022 сылтан Сахаада спорт маастарын нуорматын толорор саҥа туспа норматив киирбитэ. Онон сибээстээн ветераннарга былырыыҥҥаттан 2023 сылтан туспа первенство ыытыллар. 2025 сылтан 80-тан үөһэ саастаахтарга эбии категория киирэрэ былааннанар. Ядехинская Ольга Николаевна Нам улууһа Саха, Сахаада спорт маастара, 83 саастаах. Республика күрэхтэрин элбэх төгүллээх кыайыылааҕа. Бу соторутааҕыта буолбут алтынньы хүрбэ алтыс күнүгэр ыытыллыбыт Намҥа Андрей Петрович Ушницкай кэриэһигэр республикатааҕы күрэххэ 49-тан үөһэ саастаахтарга муҥутуур кыайыылааҕа буолбута. Биһиги аҕам саастаах дьоммутунан киэн туттабыт, кинилэр биһигини кынаттыыллар, холобур буолаллар. Оннук буоллаҕа дии. Холобур буолаллар буоллаҕа дии. Бу олох былыргы көрүҥү илдьэ сылдьыы диэн эмиэ бу. Уонна Аҕыһонтон Бу биһи көрүҥмүт үчүгэйэ бу туох ким хас сааһыттан тутулуга суох оннук туох баар бары оонньууллар уонна улахан инвентарь наадата суох остуолга бу хабылыгы хаамысканы ыллыҥ даҕаны оонньоон киирэн бараҕын. Туттун да илдьэ баран хаалаҕын. Аха, туттун. Ол хачай. Ой. Аха. Дии. Бээ манна өтүстээн ылан биир. Ким Нам улууһугар эмиэ. Ээ, ити уну бүтэһигин маннык хабаналар дии. 92 сааһыгар дылы Петров Егор Иванович. Ольга Николаевнаны баһалта ыҥырыххайын. Аха, манналар Иванович. Аха. Ольга Николаевна манналар. Аха. Уонна ити ыйытыахпын баҕарабын бу олох былыргыны дьаһдьар буоллаҕын дии. Эйигин ким үөрэппитэй уонна бу хас сааскыттан хабылыгы илдьэ Былыр начальник кылааска үөрэнэ сылдьан оонньуур этибит. Ол хаҕана биһиэ былырга туох да оонньуур куукула да уох, массыына да уох. Уну били бэйэбит маһынан кыстаммыт молуой илиэй буоллар да онно оонньуур этибит. Онтон ыла оонньуур холус төрдүс кылааһы бүтэрбиппит кэнниттэн оонньуур бөҕө кэлбитэ быраан кэспиппит. Онтон бу хаҥарды хабылык хаамыска баар буолуутугар мин оонньоһобун дуу диэмин ити киирэммин оонньуу сылдьабын. Нэ, аха, наһаа үчүгэй. Онтон бу хабылык уонна киһиэхэ тугу биэрэр дии саныыбын. Бу дьарык курдук буоллаа дии. Дьарык курдук. Уонна били таа олоруохтаар үөрэҕин көтөҕөн хабылыктыыр эҥинниир буоллаан дии. Сүһүөххэр да үчүгэй буолуо. Ото били урут оҕордахпытыгар оонньуу үөрэммит буоламмыт баар буоллаҕына иллэҥ буоллаахпытына тутан иһэбит. Олус бэрт. Уонна студияҕа бу бүтэһик түһүмэҕинэн Наталья Никифорованы ыҥырабыт. Кини биһиэхэ хаабылыкка, хаамыскаҕа, доруобуйаларыгар хааччахтаах дьоҥҥо спорт маастара бу эмиэ, эмиэ ураты хабылыгы көрдөрүөҕэ. Бу республиканскай центрга доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо сылын аайы биэс бөлөххө арахсан чемпионат ыытыллар. Бу Чемпионакка улуустартан сүүстэн тахха киһи кыттар. Бу билигин туох ким Наталья Николаевна спорт маастарын норматын толорбута. Бу кини хабылыгын икки илиинэн оонньууру икки илиитинэн оонньуурун көрөбүт. Аха. Уонна элбэх туох республика эрэ иһинэн буолбакка Россия таһымыгар элбэх куораттарга баран мастер-класс көрдөрөр. Бу соторутааҕыта Нижний, бу бэҕэһээ уже Нижний Новгородтан көтөн кэллилэр мастер-класс көрдөрөн. Кини Москваҕа, ВДНХ-ҕа, ити чэбдик санаторийдарга эҥин барытыгар баран Иркутскай уобалаһынан, Байкалынан сылдьаннар туох мастер-класс көрдөрдө. Икки илиитинэн оонньуур оонньооччуну спортсмены мин холобура бүгүн көрдүм диэххэ сөп. Бу дьарыкка доруобуйаларынан хааччахтаах дьоннор элбэх киһи бу маннык дьарыкка үлэлииллэр. Бу хаамай туох көрүҥ икки полушария сайыннарыы диэн. Тэҥҥэ диэн. Онон барыгытын ыҥырыам этэ, остуол оонньууларыгар дьарыктаныҥ, чөл олоҕу тутуһуҥ уонна Наталья доруобуйаҕытын көннөрүнүҥ. Эмиэ студияҕа кэлэн олорго көрдөһөбүт. Билигин бу түмүктүөхпүт иннинэ эмиэ аҕыйах боппуруоһу ыйытыахпын баҕарабын аҕам саастаах дьоммутуттан. Бу хабылыгы, хаамысканы, сөргүтүүнү бу билигин сайыннаран олорорбутун, бэйэҕит туох көрүүлээххитин баһаалыста этин. Улаха ото оонньуурга интириэһинэй үчүгэй таал уруоктаар хаамысканы хабылыгы тута сылдьарбыт биһиэхэ кырдьаҕас дьоҥҥо эмиэ ханаабытын аралдьытар уонна үөрэбит-көтөбүт бу оонньууттан. Дьэ ити курдук кыратык. Онтон бу икки илиинэн оонньууру бу туох диэн дьон ылынары, төһө сөҕөллөрүй? Баһаас кылгастык Наталья. Икки илиинэн оонньуур диэн икки полушарийын иккиэннэрэ үлэлиир. Ол иһин наадалаах. Ой, тохтоон, аха. Аҥаттан аха. Икки илиинэн оонньуур икки полушарийын иккиэннэрэ үлэлиир, сайдар. Ол иһин хаамай наадалаах, туһалаах дии саныыбын. Олус бэрт. Аха. Олус бэрт Элеонора Петровна бэйэн хамаандаҕын бу хабылыктары, хаамыскалары кэлэн көрдөрбүкүтүгэр махталбытын биллэрэбит. Дьон-сэргэ көрдөҕө. Бары сөхтөхтөрө, бары үөрдэхтэрэ биһиги бу сахабыт хаамыскатын, хаабылыгын көрөннөр. Күндү көрөөччүлэр, биһиги кылгас тохтобулга бардыбыт. Кэлэр түһүмэххэ көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэр биһиги өрөспүүбүлүкэбит үрдүнэн араас турнирдар ытыллаллар хас сыл ахсын. Бу туһунан биһиэхэ сырдата анаан-минээн ыалдьыттар кэллилэр. Хабылык хаамыска көрүҥүн тарҕатыыга тэнитиигэ бэйэлэрин кылааттарын киллэрэ, удьуору утуму салҕыыр дьоммут. Үтүө күннэн буолуохтун. Үтүө күннэн. Бастаан тылы Юргиана Даниловаҕа биэрэбин. Кини Уус Алдан улууһугар Владимир Дмитриев аатыгар Найахыга турнир туһунан кэпсиэҕэ биһиэхэ. Уус Алдаҥҥа бу сыл ахсын ыытыллар улахан турнир буолар. Биһиги республикабытыгар чемпионаттартан ураты түөрт республиканскай турнир буолар. Олортон бу турнир Владимир Георгиевич Дмитриев кэриэһигэр Уус Алдан Найахы га сыллата ыытыллар. Владимир Дмитриевич Уус Алдан улууһун Дүпсүн оскуолатыгар учууталынан, дириэктэринэн, Найахы совхозка парком секретарынан, Уус Алдан райисполкомун секретарынан үлэлээбитэ. Кини хабылыгы уонна хаамысканы пропагандалаабыта. Манчаары аатынан успуорт төрүт көрүҥнэрин киинин тренера Белолюбская Надежда Николаевна көҕүлээһининэн, Владимир Дмитриевич кыргыттара Мария Копырина, Марина Александра Дмитриевалар Найахы нэһилиэгин Иван Иванович Гоголев Дыргыабай аатынан Найахы орто оскуолатын, Уус Алдан улууһун спорка управлениетын өйөбүллэринэн Владимир Дмитриевич аатыгар күрэх турнира тиһэҕин быспакка онус төгүлүн ыытылынна. Хаһыс төгүлүн? Онус. Онус төгүлүн. 10 сыл тухары бу юбилейный дата буоллаҕа дии. Быйыл ханнык ыйга буолбутай уонна быйыл буолла дуо? Быйыл кини сылын аайы март ыйга түбэһэр, кулун тутар ыйга түһэр. Эһиил эмиэ ол кэмигэр. Бэбиэс сылга кулун тутар ыйыгар буолар буоллаҕа дии. Аха, олус үчүгэй. Бу олус киэҥ далааһыннаах күрэх быһылаах. Мин бу материаллары хомуйа сылдьан бу эмиэ экраҥҥа көрөбүт, сүрдээх элбэх киһи кэлэн кыттар. Улуустартан элбэх араас улуустар кэлэннэр үрдээҕин көхтөөхтүк кытталлар. Уонна бу күрэххэ сылын аайы буоларын курдук үүнэ сайдан иһэр буоланнар араас хаҥа рекордары олохтууллар. Бу пропагандиһы аатын ааттатаары үйэлэргэ кини аатын ааттаары буоллаҕа дии. Ол иһин онон бу түгэнинэн түбэһэннэрэн бу спонсордарга Дмитрий Владимир Дмитриев кыргыттарыгар, Найахы дьаһалтатыгар, улуус спорка дьиэ кэргэн уонна ыччат бэлиитикэтин салалтатыгар Дүпсүн оскуолатын бүөһүн выпуһугар спонсордаабыттарын иһин махталбытын тиэрдэбит уонна Сыл ахсын аха бу турнир ахсын эмиэ кырдьык спонсор эмиэ быһаарар буолла. Элбэх оруолу оонньуур, оттон кыттааччыларга бириис көрөргө ол иһин спонсордар наадалар. Оннук буолла. Онно бу холобура Владимир Дмитриев аатынан күрэх хас саастарыттан? ыытылларый? Хас састарыттан хас састарыгар дылы? Оскуола оҕолоругар диэн баар, эдэр ыччаттарга, орто саастаахтарга уонна бэтэрээннэргэ. Онтон үөһээ саастаахтар оттон хас саастарыгар тиийиэхтэрэ диэри. Ото бу республика бары улуустарыгар үксэ ыытыллар буолуохтаах. Онтон бу түөрт турнир хаамай киэҥник тарҕаммыттара уонна саамай өр сылларга буола турааччылара буоллахтара дии. Аха, оттон бу салгыы Үөһээ Бүлүү улууһугар Дмитрий Федотов аатыгар ыытыллар турнир туһунан биһиэхэ билиһиннэриэҕэ Дмитрий Яковлевич кыыһа Ольга Дмитриевна Васильева. Баһаалыста, бу турнир бу спонсордарын көрдөөһүҥҥэ, тэрийэр үлэтигэр оттон тутаах киһи болор буоллаҕын дьэ. Дмитрий Яковлевич Федотов аҕам 1935 сыллааҕыта Түҥүргэстээх нэһилиэгэр Бүлүү улууһугар төрөөбүтэ. Ол кэнниттэн Бүлүү педучилищетын бүтэрэн баран Советскай армия сулууспалаан баран Чукурдаах ыраах хоту сиригэр баран үлэлээбитэ. Онно үчүгэйдик үлэлээн оскуола дириэктэринэн буолбута. Ол кэнниттэн партия өттүнэн кинини Үөһэ Бүлүү улууһугар ыыталлар. Ыал буолан кэргэнин оҕолор икки оҕотун кытта Үөһэ Бүлүүгэ тиийэр уонна биэс тахса сылы быһа онно политическай учуутал өттүнэн дириэктэрдээн уонна оттон хабылык хаамысканы оһуохайы өрө тутан үлэлээбитэ. Аҕам 65 сыллаахха бу чугурас бирииһин Баһылай Степанов аатынан оройуон үрдүнэн аан бастаан тэрийэр. Ол кэнниттэн алтан сэттэ сылтан уже республика чемпионата буолар. Чугурас аатынан. Ол кэнниттэн 67 сыллаахха ДСУ урожай чемпионата буолар. Ол тыа тыа оройуоннарыгар анаан бу тыа үлэһиттэрэ спорга тардыһалларын курдук диэн тэриллибит этэ. Ону 68 сыллаахха аҕам Николай Павлович Корякинныын ДСУ урожай конференциятыгар тиийэн бу чемпионат улахан биһирэбили ылбыт аатын аат биэриэххэ наада, иҥэриэххэ наада диэн Баһылай Манчаары аатын биэрэллэр онтон сылтаан. Иннэ гынан оннук историялаах. Аҕам онтон хабылыкка хаамыскаҕа үйэтин тухары биир онтон тахсаһылы быһа үлэлээн сыалай плеяда үөрэнээччилэрдээх онтукайыттан уон үһэ спорт мастера. Ол оҕолор билигин улаатаннар республика араас оройуонугар тиийэн тренердии сылдьаллар. Олор күүс-көмө буолаллар. Уонна оттон Үөһээ Бүлүү администрацията, управление, спорт управлениета, культура управлениета ол өттүнэн үлэлээннэр бу миэхэ тахсаннар бары бииргэ үлэлэһэбит. Уон сэттэ сылтан хаҕалаан аҕам бараахтаабытын кэннэ бу Манчаары чемпионатыгар республика киинигэр Үөһээ Бүлүүгэ тэриллибитигэр онно бастакы улахан дьиэ кэргэммит аатыттан приз туруорбуппут. Ол призпит оттон убаһа буолар этэ, убаһа этэ. Ол кэнниттэн хыллааҕа хылаайы тэриллэр аҕам кириэһигэр ананан чемпионакка кыттабыт уонна оттон спонсорскай үлэни бухара үлэтин ыытабыт. Спонсордарга махтаныым этэ бу улахан тэрилтэлэр санаторий Абарал курдук уонна Чэбдик, Лена Турфлот, гостиница, отель Тыгын Дархан курдуктарга уонна урбаанньыктарга бу ким даҕаны отказтаабат куруук биһиэхэ көмөлөһөн олорго махтанабыт. Оннук буоллаҕа дии. Кинилэр көмөлөһөннөр бу күрэх тохтообокко ыытылла турар буоллаҕа. Оннук. Уонна бу приз поощрение диэн сүрдээх улахан роллаах дии саныыбын. Тоҕо диэн бу уруккаттан, оттон былыргы дельфийскай оонньууттан хаҕалаан бу кэлин олимпийскай оонньуу буоллаҕа дьон тукайдар. Древний Грецияны даҕаны ханаан кэллэхпитинэ онтукайбыт эбэһээт приз диэн баар буолуохтаах. Тоҕо диэн бу оҕолор бу дьоннор, бу хаастаах дьоннор бары кытталлар. Бу остуол оонньуутун именно хабылык хаамысканы бары сөбүлүүллэр. Иннэ гынан дьон иннигэр поощрение ылар, дьон убаастабылын көрдөрөр курдук, өйүүр курдук диэн. Сатабылы. Сатабылы. Бу төрүт оонньууну илдьэ сылдьарын, хатыырын, кэрэхсиирин кини нууччалыы тахха статуһун диэбит үрдэтэр таһымын үрдэтэр буоллаҕа дии. Холобура бу турнирдарга улахан бириис туох буолар эбитий диэн интэриэһинэй Приз мин толкуйдуурбунан бу тренердэр, особенно тренердэр үлэлэрин Этиэхпин баҕарабын. Усулуобуйата уруккаттан, оттон биир ынараа өттүгэр хатыы хааманнар, тыаларынан УАЗик көһүннэҕинэ баһыыба диэбит курдук суолбут да куһаҕан. Аны туох да усулуобуйа суох оскуолаҕа хоноллор, муостаҕа, матырааска, спортзалга оннук үлэлиир этилэр. Билигин даҕаны оннук паарканан баран билиҥҥи үйэн отойтон үйэ иннэ гынан бу хайа өттүттэн бара өттүттэн көмөлөһөллөр условия то үчүгэй. Ол гынан баран иһин бир итиннэ туохпун барытын быраҕан туран дьиэ кэргэнин быраҕан туран бириэмэ булан күн аайы дьарыктанан бу сүрдээх көлөһүн тоҕон сүрдээх тулуурдаах киһи итинниккэ тиийэн мастер буолар. Иннэ гынан ити киһини эбэһээт өйүөххэ наада диэн. Ол иһин приспутун оттон үчүгэй гына сатыыбыт, уу хаччаннан да биэрэбит уонна оттон бу бастаабыт дьон чемпионнар уонна тренердэр хынньанныннар диэн санаторийга, профилакторийга хүрбэ биир хонуктаах, 14 хонуктаах путевканы биэрэ сатыыбыт. Ол ол өттөр үлэлиибит. Олус үчүгэй эбит. Салгыы биһиэхэ Нам улууһугар Андрей Ушницкай аатынан кини аатын үйэтитиигэ Хабылыкка Хамыскаҕа республиканскай турнир ыытыллар. Биһиэхэ бу туһунан кэпси кэллэ кини кэргэнэ Анастасия Николаевна Винокурова. Анастасия Николаевна, бу Нам улууһугар эмиэ хас сыл ыыттыгытый, хайдах көдьүүстээхтик барарый? Оттон Ушинскай Андрей Петрович биһиги дьиэ кэргэн күндү кэргэниим, аҕабыт, эһээбит буолар. Кини Нам улууһугар Бастакы Хомустаах нэһилиэгэр өр сыл отучча сыл физкультура учууталынан үлэлээбитэ. Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Дети Саха Азии международный фонда стипендиата, 2015 сыл бастыҥ тренер номинация хаһаайына. Онон Нам улууһугар остуол оонньуута сайдыытыгар бэйэтин кылаатын киллэрбит киһинэн биир биирдэстэринэн буолар. Онон кыратык историяттан сэгэтэн кэпсээтэххэ, туох бастакы Хомустаах нэһилиэгэр оҕону эбии үөрэхтээһин тэрилтэтэ сайдыы оҕо айымньытын дьиэтигэр 2015 сыллаахха Хабыл Хаамыска куруһуога арыллыбыта. Ол онно бу куруһуога арыйаары биһиги ити инники бүгүн кэпсээбиттэрин курдук Модун спортивнай комплекска кэлэммит Андрей Иванович Донскойу көрсөн кини сүбэтин-аматын истэммит, кини алгыһын ылбыппыт диэххэ наада. Онон эмиэ бэйэтэ историческай түгэн. Андрей ити 11 сыллаахха. 11 сыллаахха. Андрей Иванович олус диэн үөрбүтэ. Онтон оттон биһи кынаттанан бу куруһуок күн бүгүҥҥэ диэри ситиһиилээхтик үлэлии турар. Бу Андрей Петрович бу куруһуокка салайааччынан үлэлээбитэ кэлиҥҥи кэмнэргэ. Оннуттан бу куруһуокка үлэлээн элбэх бу Хабылка хаамыскаҕа улуус республика призердарын иитэн таһаарбыта уонна улахан ситиһиитинэн Тимофеева Рената бу көрүҥҥэ Нам улууһугар оҕолортон бастакы, онно билигин соҕотох спорт маастарын иитэн таһаарбыта. Рената Тимофеева билигин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет били физкультура салаа институтугар төрдүс курска үөрэнэр, онно эмиэ студеннар эйгэлэригэр эмиэ пропагандалыыр бу остуол оонньууларын. Аха, ол курдук оттон ол бу куруһуок салайан үлэлиэхпит модун спортивнай комплексы кытта олус ситимнээхтик үлэлиибит. Аха, оннуттан түгэнинэн туһанан Надежда Николаевна Белолюбскаяҕа, Надежда Никитична Кожуроваҕа, Анжела Тимофеевна Андросоваҕа махталбытын тиэрдэбит. Оттон бу 2017 сылтан бу аҕабыт аатынан туох күрэх республикаҕа ыытыллар. Эмиэ ити этиллибит тэрээһиҥни ыытааччыларга барыларыгар ис сүрэхтэн махтанабыт. Быйыл Нам улууһугар сэттис төгүлүн ыытылынна. Онно эмиэ көхтөөх кыттааччы сылын аайы элбээн иһэр, рекордтар олохтоноллор. Онон биһи дьиэ кэргэн, аймахтар, доҕоттор бары спонсордаан көмөлөһөллөр эмиэ махтанабыт. Олус бэрт. Онно бу Мэҥэ Хаҥаласка өссө Прокопий Андреев аатыгар Хабылык хаамыска турнира ыытыллар. Биһиэхэ ыалдьытты кэллилэр Прокопий Андреев кэргэнэ Елизавета Васильевна Андреева уонна кыыһа Анна Прокопьевна Григорьева. Аха, бу Прокопий Андреев туһунан турнир туһунан эмиэ баһаалыста кылгас. Кэргэним Андрей Прокопий Көстөкүүнэбис Мэҥэ Хаҥаласка куйуурдааһыҥҥа сүрдээх элбэх күрэхтэһиигэ кыттар этэ. Уонна Мэҥэ Хаҥалас сиргэ биэс төгүллээх. республика уон төгүллээх чемпиона буолбута. Кэлин бу аны бу саха бу төрүт оонньуутугар остуол оонньуутугар хабылыкка хаамыскаҕа дьаһанаатын уурбута. Ону киирэн күрэхтэһэн көрбүтэ уонна быраҕылатын үөрэппитэ. Оччолорго эмиэ Хаҥаластан биирдиилээн кэлин кытталлар этэ. Кини ол быраҕылатын бүллэ даҕаны дойдутугар тиийэн нэһилиэктэни кэрийэн үөрэтэн киирэн барбыта уонна дьону түмэн күрэхтэһиннэрэн бэйэ-бэйэлэрин кытта күрэхтэһиннэрэн хаамый бастыҥнарын икки тыһын бастыҥнарын талан туох оҥорбута улахан хамаанда оҥорбута. 2010 сыллаха республика киирэн ол хамаанда кыттар күрэхтэһэр. Уонна 2017 сыллаахха Манчаары оонньуутугар киирэн кытталлар. Онно Оксана Рожина абсолютно чемпионка буолар. Онтон икки ол онно киниэхэҕэ туох биэрэллэр бастыҥ тренер аатын биэрэллэр. 2019 сыллаахха Рожин Оксана уонна Попов Владислав иккиэн маастар аатын ылаллар. Кини үөрэппит оҕолоро. Үөрэппит оҕолоро. Кини үөрэппит Онтон Прокопий Көстөкүнэ бэйэтэ бэс төгүллээх республика чемпиона буолбута. Дьэ кини бу көрөөччүлэргэ интэриэһиргэтээри аны бу күрэхтэһии балаһыанньатыгар ити республикаҕа республика күрэхтэһиитигэр балаһыанньатыгар эстафета диэни киллэтэрбитэ. Иннинэн дьон сүрдээх көрөргө наһаа үчүгэй эстафетаты эстафета оонньууллара. Онтон дьэ Ылахсын Мэҥэ Хаҥаласка уонна спорт эстафета онно көрүҥ быһыытынан киллэрдэҕэ. Онтон туох гимн ханнык баара күрэхтэһиигэ гимн диэн баар буолуохтаах эбит диэнтэн аны олохтоох автор Ларионова Марианна суруйуутугар уонна республикаҕа биллэр Валерий Платонов мелодиятыгар гимн суруллар. Инньэ гынан Мэҥэ Хаҥаласка күрэхтээх аһыллыытыгар гимнэн аһыллар буолла. Онтон кини тыыннааҕар туох туохха Хабыл Хаамыска иһиллэн киирэр федерация федерацияны үлэлэт тэрийбитэ. Онтон кини суох буолбутун кэннэ Мэҥэ Хаҥаласка түөрт сыл буолла. Кини аатыгар күрэхтэһии буолбута. Ол онно дьэ бу федерацията сүрдээн диэн көмөлөспүтэ. Бу кэнники республиканский турнир Тыыллымаҕа Ламтыкаҕа буолбута, Тыыллыма нэһилиэгэр. Дьонно кэлэннэр бу онно бу туох федерацията сүрдээн диэн үлэлээбитэ. Дьон бөҕөнү хамсаабыта. Тыыллыма нэһилиэгэ бүтүннүүтэ кэриэтэ кэлэн бу туохха үбүнэн көмөлөспүтэ уонна бу күрэхтэһии хаамыытыгар сүрдээх улахан оруолу отон көмөлөспүттэрэ. Мин бу бу манан даҕатан этиэхпин баҕарабын. Бу күрэхтэһиилэр сүрдээх үчүгэйдик ааспыттара. Онон мин бу спонсордарга бэйэм семьябар, оҕолорбор, аймахтарбар уонна Тыыллыма нэһилиэгин олохтоохторугар махталбын тириэрдэбин. Олус бэрт бу эһиги аҕаларгыт, кэргэттэргит саамай энтузиаст дьоннор буоллаҕа дии. Бу сүтэн симэлитэн хаалбакка итти сылдьыбыт, ону тарҕаппыт, кэҥэппит дьон буолаллар. Ону өйүүргүтүгэр уонна салгыы тиэрдэргитигэр, салгыыргытыгар махтанабыт. Бары сахалар ааттарыттан диэххэ уонна махталбытын тиэрдэбит. Биһиги Уонна түмүктүүр түһүмэхпит ыалдьыттара Надежда Николаевна Белолюбская Манчаары Баһылай аатынан республикатааҕы спорт төрүт көрүҥнэрин сайыннарар киин тренера. Розалия Яковлевна Кармалаах, Манчаары Баһылай аатынан республикатааҕы спорт төрүт көрүҥнэрин сайыннарар киин тренера уонна Вячеслав Данилов, Манчаары Баһылай аатынан республикатааҕы спорт төрүт көрүҥнэрин сайыннарар киин тренера. Тренердэр кэлэн олороллор, биһиэхэ бүгүн көс омук оонньууларын туһунан кэпсиэхтэрэ. Надежда Николаевнаны республикаҕа даҕаны билбэт киһи суоҕа буолуо, бу хабылыгы хаамысканы эмиэ тарҕатааччы, ото бары даҕаны. Билбит киһи элбэҕэ буолуо. Элбэх оҕо тренердара, учууталлара буолаллар. Билэр киһи элбэх диэммин көннөрүөм. Сөп, хаҕылыаҕын кэпсэтиини. Ханнык тохтон көрүҥтэн хаҕылыыбытый, кимтэн хаҕылыыбытый? Ээ, сөп, аха. Асык атуу диэн оонньуу көрүҥэ, бу көс омук оонньуутун көрүҥэ буолар. Тылы Розалия Яковлевнаҕа биэриэххэ. Бу хайдах оонньуунуй, онно бу хаһааҥҥыттан биһиги бу саха оҕолоро оонньоон хаҕалаатыбытый, үөрэннибитий манна? Быйыл балаҕан ыйыгар Казахстаҥҥа Астана куоракка Игорь Кочевников, пятый Игорь Кочевников диэҥҥэ Россия сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирэммит, онно баран кэлбиппит. Онно биһиги биэс асык кыргыттар оонньуулара уонна асык атыы диэн уолаттар оонньууларыгар кыттыбыппыт. Онно асык атыы асык атыыга уопсайа 12 араас дойдуттан кэлэн кыттыбыттара. Биһиги бастакы кыттаһаммыт буолар бу Игорь Кочевников. Онно уолаттарбыт наһаа үчүгдүк кыттаннар 12 хамаандаттан бэһис миэстэ буолбуттара. Ону мин үчүгэй көрдөрүү дии саныыбын бастакы кыттыыбытыгар. Бу оонньуу буллаҕына бу 15 уҥуохтан турар. Кинилэр круг иһигэр тураллар. Ол онну ыраахтан быраҕыахтаахтар, таба быраҕыахтаахтар. Уонна куруук иһиттэн таһаарыахтаахтар. Ити күөх уҥуохтар да? Ити күөх уҥуохтар. Күөх уҥуохтар. Ыталлар устуудьуйаҕа бу асык атуу диэн оонньуу. Бу хас устуука буоларый бу? 15 устуука. 15 устуука буолар. Маны ыраахтан хас метреттен быраҕалларый? 6 метреттен. 6 метреттен. Уолаттар эрэ оонньууллар. Уолаттар эрэ оонньуур оонньуулара. Хамааннай оонньууту. Билэн мен йохтур хөп. Хамааннай оонньуу. Суулана казахтар бээлери төрүт оонньуулара болар. Көтөрүөхүтүн хөпту? Сахаларга биһиэхэ улаана Вячеслав бырагытын бырагытын баха. Улаана сакайын булар. Ити улаана ти асыктар бу болла. Буну иккердер буллаана бу оровунна бу асыктар бут иккердлерine буолтах тейчте. Онуттан манна икки түттен хамааннай булана икки түттен туонда Михаил оонньохторун сөп. Отак булана манна буллана бидилээн бириэмэҕэ бириэмэҕэ оонньууллар. Сэттэ мүнүүтэ. Холура ааскы буллана дигинэ брааваларынан 15 мүнүүтүн 15 мүнүүтэ наһаа уһун диэннэр кычтаннар сэттэ мүнүүтэҕэ аайаппыттара битиҥэтин. Онно буллаана бу асыктар тутан бааннар дьаматтан батта бу туа таһаарыктаахпыт диye. Итинник. Таҕыста. Ээ, Итинник табыктаахпын. Таптаххына буллана линия бар чугас курук таһыгар. Ол курук таһыгар бар чугас линияттан өссө чугаһаан бира. Оны чугаһаан барангын дьэ бантан өссө сыакарлы быраға тура. Оны уллана ким бу эрдэ эрдэ бартын таһардахпына бу иккини хараары таһардым дьэ. Итинник иккини эме табыллар холуура. Иккитэ таптан онно өссө чугаһаан иһэҕин да? Оһо бу чугаһаабыт Ээ, чугас турар дьэ. Аҕыһы таһардахына аҕыс асыгы. Холор бу 15-тен аҕыһы таһардахпына досрочно. Досрочно. Утары киһини кытта буна сүүрүүлээх баа онньуу көрдөххө боростой баа курдук. Сүүрэ сылдьан Бии холоро миэхэ холоро бу онньуутун сөбүлээбитим диэн бу туохха мохсуо диэн онньуу бар дии. Ахалар төрүт онньуубут ону мохсуону буллаан ити күн оҕолоро инти фестивальга би худьалыы дьыппыт, оннуттан боробулаан көрүппүт. Ол иһин отто бу уонна чугас буоламмыт бу күрэххэ бараммыт кыттыыны ылан кэллибит. Бу оонньууну уолаттар эрэ оонньууллар дуо? Уолаттар. Уолаттар. Аха. Инник курдук. Аха, үчүгэй. Аха, салгыы. Аха. Ханнык мин буоллаҕына бу бес асык уонна бу интеллектуальнай оонньууларга оҕолору бэлэмнээн илдьэ барбыппыт. Аха, онно бу бес асык эмиэ бу бэһис кочевниктар оонньууларыгар аан бастакыннан киирдэ. Урут буолбута, биһиги урут иккис кочевниктарга бэйэбит баран кыттыыны ыла сылдьыбыппыт. Аха кыччыгый оҕолор уонна онно бараммыт бу интеллектуальнай оонньуулары билсэн кэлбиппит. Онтон үһүс оонньууга сылдьыбыппыт. Онно интеллектуальныйга эмиэ миэстэлэспиттэрэ оҕолор. Онтон бу биэс асыыга буоллаҕына 2016 сыллаахха Казахстаҥҥа бэйэтигэр бараммыт үөрэнэн кэлбиппит. Уонна онтон ыла дьэ бу билсиһэммит бу быйылгы кочевниктар оонньууларыгар киирбиттэригэр олус үөрдүбүт уонна то бэлэмнэммиппит, сборданан барбыппыт. Бу оонньуу хабылыктыыр, хаамыскалыыр оҕолорго олох чугас, сыһыаннаах, көрөргүт курдук хаамыскаамай гыныыр. Эмиэ бараан уҥуоҕунан оонньууллар. Биэс бараан уҥуоҕунан асык диэн ааттыылар кинилэр. Уонна бу хас биирдии туохтара утарыта оонньууллар. Холобура, жеребьевканнан утары команда киһитэ оонньуур, кини оонньуу олорон сыстаҕына атын команда оонньуур. Чуурдук эмиэ 15 мүнүүтэ оонньуохтаахтарын эмиэ ыксатаннар сэттэ мүнүүтэ оонньоппуттара. Дьэ ол сэттэ мүнүүтэ оонньуу устата дьэ ким хас очкону ылбытынан. Аха. Бу манна оттон биһиги эмиэ Россия сүүмэрдэммит командатыгар киирэммит кыргыттарбыт наһаа үчүгэйдик оонньооннор иккис миэстэҕэ Россия командата тахсыбыта. Аха, мэтээллэрин кэтэн олороллор. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Бу икки булан утарыта бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөһөллөр да? Ох, бу атын команданы кытта. 12 команда баара. Холобура Казахстан, Кыргызстан, Монголия, Турция, Индия, ити команда бөҕөтө кэлбиттэрэ. Утарыта бу туохтар буола, утарылаһааччылар буолла. Утарылаһааччыларын кытта олорор. Бу көрдөрүүгэ икки кыыспыт суох, Иванова Вероника, блин, Казань куоракка мастер-класс биэрэ сылдьар. Оля Коротких эбэн Бытантай улууска эмиэ мастер-класска үөрэнэ барда. Кини бээтин тугунан. Дьэ, хайдах ыыталлар эбитий бу оонньууларын? Төһө элбэх дьон маннык көбүөр тэлгэнэ ыытар? Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй тэрээһин. Осенан кочевниктар олимпиадаларын курдук, көс биистэр олимпиадалара диэн ааттыахха сөп. Открытиета олох наһаа үчүгэй этэ, бары телевизорынан көрбүт буолуохтаахтар. Олус интэриэһинэй аха. Көрөргө бу нуччалатахха дьикти көстүү зрелищный. Зрелищный оҥордулар чахчы. Манна түөт олбоххолороннор командалар оннук киирэллэр. Асык атуулар олох үчүгэйдэр, аттыбытыгар күрэхтэһэллэр, ыһыы-хаһыы. Бу эмиэ зрелищный баҕайы оонньуу буолаттарга. Дьон онтон инникитин өссө бэлэмнэнэммит биһиги бу кинилэр ыытар күрэхтэригэр барыларыгар кыттаһатыахпыт. Биһиги оттон бу аймахтыы Ааха, тюрк омуктар. Тюрк омуктар. Тюрк омуктар. Тюрк омуктарга барыларыгар баар оонньуу. Оннуттан ити Ольга Ядрихинская ситэ эппэтэ, ити ветераммыт кыра даҕаны хабылыгын эрэ кэпсээтэ. Онтон кини кэпсиир, биһи эмиэ уҥуоҕунан оонньуур этибит диэн. Оннук баар. Хаамыскатын аһаа сүөһү уҥуоҕунан диэн. Онон биһи төрүт хаамыскабытын олоҥхо ыһыаҕар эмиэ төрүт уҥуохха көһүөхпүт. Бурдук эмиэ олорон эрэн оонньуур. Ити маарын эмиэ этэн аһарбытым ээ. Надежда Николаевна бэйэҥ кэпсээбитин дии. Бу биһи хаамыскабыт билигин туран эрэ оонньуубут. Былыргыта олорон олорон эрэ. Олорон эрэ. Ол аты биһи эмиэ чахчы төннүөхпүтүн наада. Төннүөхпүтүн наада. Төрүт оонньуубутугар көһүөхпүтүн наада. Тириини ууран баран. Тириигэ хатаан хайабата. Оттон билигин аныгылыыр кинилэр эмиэ бу олбох оҥордохторо дии. Ол ата бу хас сылтан бэттэх бу интириэһиргээҥҥит холобура хабылыгынан хамсканан дьарыктанар буоллаххыт онтон бу маннык оонньуулар бааллар эбит диэн оҕолорго хас сылтан 2016 сылтан 16 сылтан 16 сылтан Казахстаҥҥа бара сылдьаммыт билсибиппит. Ону сөбүлээн быраабылатын Аха. Онно то биһи оҕолорбут хаамыскалыылларын эмиэ билэллэр. Биһи оҕолорбут ханна да тиийдэллэр хабылыктарын хаамыскаларын эмиэ көрдөрө сылдьаллар. Оонньото сылдьаллар. Ол иһин эмиэ Монголия буоллун, Турция буоллун, Казахстан буоллун, наһаа үчүгэйдик оонньуур, Кыргызстан буоллун оҕолор оонньууллар, улахан да дьоннор. Ол күрэхтэрбитигэр кытталлар. Хабылгы хамсканы. Мастер-класс ыытабыт эмиэ. Э, мастер-класс ыытабыт. Оттон биһиэхэ майгынныыр холобура бу уҥуоҕунан оонньуур хаамыскаҕа баар эбит. Оттон хабылыкка баар дуу? Суох. Суох. Ол иһин дьэ хабылыкпытын наһаа интэриэһиргииллэр. Уонна кэлэр кочевниктарга эмиэ биһи киллэриэхпитин сөп. Оннук эбит көрүҥ быһыытынан. Көрүҥ быһыытынан. Биһиэнэ баҕар олох түҥ былыргы. Аа, түҥ былыргы биһиэнэ эмиэ. Мин олох наһаа киэн тутта ааттыыбын ти Прокопий Ядрихинскай Бэдьээлэ Нам улууһуттан Дьырыбына Дьырылыатта кыыс бухатыырга онно киллэрэн турар. Олоҥхотугар. Олоҥхотугар. Дьырыбына Дьырылыатта алын аллараа дойду абааһыларын кытта охсуһа барар барыан иннинэ эбэһээт хабылыктыыра диэн. Оччоҕуна хапсаҕайа киирэрэ диэн. Сымсата киирэр диэн. Онон бэйэлэрэ бу былыргы. Тохтар. Ти уон хэтти сүйэ, уон ахсы сүйэҕэ төрүттэммитэ бу оонньуу баар этэ диэн кытта ол иһин сөбүлэспэппин. Олох түҥ былыргы оонньуулар биһи хабылыкпыт, хаамыскабыт уонна ти олоҥхо ыһыаҕар киллэрбиттэрэ наһаа үчүгэй. Онно 60 хабылык ити Афанасий Семенович Федоров суруйуутунан, быраабылатынан түҥ былыргылыы оонньуубут. Ол ата былыр алтонан оонньуур. Алтон. Алтон, биэһон, түөрдон ахсаана хир-хир аайы атын-атын буолар. Уһуна эмиэ атын-атын буолар. Размера. Оҕолор төһө түргэнник ылыналларый бу көс омук оонньууларын? Көс бу оҕолорбут бу хамыскалыыр буоланнар бу оонньууну үчүгэйдик түргэнник ылыннылар. Оттон манна алакаан диэни көрдөрүҥ оҕолор устук алакаан диэни диди. Бу олох бу манна биир да тарбаа хамсыы уохтаах. Итиннэ быраҕа-быраҕа бу уҥуохтарын уурталыыр итирдик. Бу Вот итирдик. Аны буоллаҕына биһи оҕолорбут хаамыскаһыт буоланнар кинилэр тугун сөбүлээтилэр. Бу Россия оҕолоро сахалар диэн ааттыылар диэни. Сахалар наһаа үчүгэй бу сыстыга да түспүттэн олох атынын таарыйбаккалар ылаллар. Дьиэтини көрдөрүмэрэ холобура. Хаамыскаҕа. Кинилэр даже казахтар бээлэрэ эбэһээтинэ бу манылаары биирдэрин таарыйа биһэллэр. Оччо сыыһа буолар буоллаҕа дии. Онто биһи хаамыскабытыгар ыраас оонньооһун. Ыраас оонньооһун. Ааха. Бар. Ота биһи иккис күрэхпит. Э, ол аны кочевниктар кэннилэриттэн бу асыка туулары уонна бес асыктары чемпионат мира тэрийдилэр. Отдельно. Отдельно, туспа. Иккис күрэхтэ. Иккис күрэххэ. Олох туспа эргэ. Эмиэ наһаа үчүгэйдик тэрийдилэр. Ол онно 13 дойду кэлэн кытынна. Вот, онно биһи кыргыттарбыт эмиэ иккис миэстэ буоллулар, уолаттарбыт бэһис миэстэ буоллулар. Онно кыыс уол командада очкотун түмэннэр, команданнан уолаттар кыргыттар бу үһүс миэстэ буолбуппут. Россия командата үһүс, международнай оонньууга. Бурдук медаллаахтар. Инньэ гынаннар холобура аан дойду бу мирга аан дойдуга бастакы уонна иккис миэстэ буолбуттарга икки төгүл миэстэлэстиҥ даҕаны Казахстан Республикатын маастара буолаан эбит. Ону биһи бэйэбит даҕаны олох истэн соһуйдубут. Онон дьэ бу түөрт бу үс кыыспыт Кристина Терентьева, Аделина Потапова, Оля Коротких буоланнар бу Казахстан Республикатын спордун маастара буолулар. Бу бес асык оонньууга. Онон чобоҕолор халкы биһиги сахабыт сиригэр ыытыллар күрэхтэргэ маннык мастер-класстары биэрэн эмиэ атын улуустарбытын үөрэтиэхпит. Олус бэрт. Онтон салгыы тогус Бу бу кыргызтарга да бар, казахтарга да бар, аттылары турабын да. Кэпсэ. Бу интеллектуальный оонньуу. Бу олох тюрк древняя тюркская игра дииллэр. Тюрк омук олох түҥ былыргы оонньуута буолар. Инньэ гынан буоллаҕына бу оонньууга биһиги эмиэ олох эрдэ ити 2014 сылга Кыргызстаҥҥа бара сылдьан аан бастаан билсибиппит. Онтон 16 сыллаахха сылдьыбыппыт. Уонна бу оонньуулары бэйэбит сөбүлээммит республикабытыгар эмиэ оҕолорго оонньото сатыыбыт. Интеллектуальный оонньуу тогус кумалак диэн. Тогус кумалак. Онто кыргызтар бу же оонньууну тоҕус хоргуол диэн ааттыыллар. Ээ, тоҕус хоргуол да. Бу оонньууга, аха тоҕус хоргуол. Бу оонньууга саамай элбэх дойду кэлэн кытынна. Түөрдуон биир дойду кэлэн кытынна. Онно бу биһи оҕолорбут тоҕус кумалаакка Россия эмиэ сүүмэрдэммит командатын чилиэннэрэ буоллулар. Манна биир уолбут Ульяновскайга Бишеев Марат авиационнай институкка үөрэнэ сылдьар. Онтон кэлэн кыттыбыта. Кыра сылдьан оонньуур этэ эмиэ. Бу оонньуу быраалата тугуй? Онно бу уҥуохтар дуу, бу оҕуруолар дуу? Бу отто кинилэр буолла аныгылаттахтара дии. Былыргы чабааннар олох луҥка маннык бээлэрэ буорга хаһаннар бараан тугунан пометунан оонньууллар эбиттэр. Ааха, маны математика Чабанов диэн ааттыыллар. Аайы кыратык быһаарар этини. Докторын микрофону аҕалыам эрэ. Бити луҥка тоҕустуу. Күн утар. Аха, баһаалыста. Бу тоҕус луҥкалаах буолар. Көрөргө курдук. Уонна бартыгар онньу хаҕылнытыгар тоҕустуу Шариктаах. Шариктаах буолар. Ото самый главный сыала диэн противниккын кыайар. Тырлаһаччыгын кыайыыта. Это толкуйа хин дома тиһин курдук тамарынныр. Ону иһин өйдүүр буоллаххына хайаҕа өйдөнүө. Маны бу оонньууну хас сааскыттан оонньоотун? Бэйэн хас класстан? 2016 сыллаахха 11 хааспары Казахстаҥҥа көтөн кэлбиппит. Тоҕус кумалакка уонна биэс асыкка үөрэнэ таарыйа диэн. Онно билсиһэммит, интэриэһиргээммит бастакы очередынан. Ол кэннэ уже Модуҥҥа бэйэбит дьарыктанар буолбуппут. Уонна сыл аайы күрэхтэһиилэргэ айанныыр буолбуппут. Казахстаҥҥа, Монголияҕа, Алтайга, Турцияҕа, Турцияҕа, Кыргызстаҥҥа. Бу манна четные нечетные диэн. Бу шаригы ылан баран хаамта, утарылаһааччытыгар кэлэн бүтэһигэ түстэ, онно четный буолла, сиэхатыыр. Сиэн кэбиһэр четный буоллаҕына. Дьэ ол иһин суоттуур, учуттуу олороллор, хас эмэ хардыыны инники көрө олороллор. Ааха, хайдах гынаммын мин бу утарылаһааччым тугун сиибиний диэннэр. Аҕуһун биирди. Аха, хайалара бастаан аҕуһун биир шарик ылбыт, ол кыайыылаахтаххар. Онон чубоҕолор өй өй толкуй үлэтэ. Бу чааһы быһа олороннор күрэхтэһэллэр. Аҕуһан икки шарик ыллааны кыайар эбит аха. Аҕуһан биир була иккиэннэрэ буоллаҕа дии тэҥнэһэн хаалаллар. Онтон салгы бу ханнык оонньуу буола Бу буоллаҕына авария диэн Западная Африка оонньуута. Бу интэриэһинэйэ диэн кочевниктар оонньууларыгар тюрк омуктар эрэ буолбакка бу Африкаттан тиийэ кэлэллэр. Уонна бу Африкаттан бу кэлэннэр 2016 сыллаахха бу оонньууну 18 сыллаахха биллэрбиттэрэ. Уонна киллэрэмнэр онно өссө биһиги биир оҕобут эмиэ икки кыргыттар хамаандалара икки кыыспыт үһүс миэстэ буолан турардаахтар. Туох уратылаах оонньууну? Бу эмиэ итинник курдук, эмиэ бурдук только луҥкалара болу көрөҕүн дии, утарылаһааччыларга бэйэ-бэйэлэригэр алталыы луҥкалаахтар, хас биирдии луҥкаҕа хастыы баарый? Төттүү баар. Вот. Эмиэ утигник же хаамаллар. Эмиэ четный буоллаҕына түстэҕинэ сииллэр. Чэ билигин ким хаамарый? Уонна только уратылаах бу. Хас хайдары маннык хааманнар субуруччу сииллэр иҥинниллэр. Аһы ыллаххытына кыайар этигитий? Икки үс буолалла. Уһуок уопсайа барыта хаһыллаххына манна. Сүрбэ биэһи. Сүрбэ биэһи ыллахтарына кыайыылаах тахаллар. Сөп. Кыргыттартан ыйдахха төһө ыарырҕатаҕытый уоннаттан омуктар хайдах оонньууллар эбитий? Омуктар олус үчүгэйдик оонньууллар. Оһуоба ханнык омуктар? Кыргызстар, казахтар, уонна Африкаттан кэлбит дьоннор бээлэрэ. Ханнык ханнык күрэхтэргэ һыттыгытый бу туһунан кылгастык аха эмиэ. Бу аварийны буллаҕына бастакыбытын бу Игорь Кочевников баран кыттан оонньооппут уонна олус сөбүлээтибит. Бастакыбытын оҕолорбут Турцияҕа күрэхтэһэ көппүттэрэ. Уонна ол онно эмиэ олус үчүгэй көрдөрүүлэри көрдөрбүттэрэ. Онно сөбүлээммит үөрэммиппит. Отон дьүһүммүтүн эйин көрөннөр төһө интириэһиргииллэрий уонна дьиктиргииллэрий холобура биһиги хатыырбытын ханнык омуктар дии саныылларый? Оттон бастаан көрөн баран соһуйбуттара быһыылаах. Ыйыталлар? Ыйыталлар, аха хантан сылдьаҕытый диэн ыйыппыттара сахалыы таҥастаах олорон күрэхтэспиппит. Таҥастаах оонньообуттара бары. Ээ, сахалыы таҥастаах. Ону кэлэннэр дьэ хаартыскаҕа түһэн бээ буолаллар. Онно ханна баарый саха сирэҥин диэн ыйыталаһаллар. Ээ, олус бэрт. Аха үчүгэй. Өссө маны таһынан Мангала диэн Турция оонньуута эмиэ баар. Биһи буоллаана бу оонньууга бу икки кыыс, онтон икки уолу Алтай Республиката туруорбута. Сүүмэрдэммит команда Россия буоллахпыт дии. Бу тоҕус кумалаагы полностью биһиги сахалар оонньообуппут. Өссө турецкай мангала диэн оонньуу баар. Ону Алтай Республиката полностью ылбыта. Онто бу аварияны аҥардаспыппыт. Кыргыттар өттүлэрин биһи, уолаттар өттүлэрин Алтай диэн. Онно гынан дьэ бу бу эмиэ Алтайдарбыт уолаттара уонна бу биһиги сахаларбыт оҕолоро буоланнар оонньооммут эмиэ үһүс миэстэ ыллылар. Ол саха оҕолоро. Сатаабаттара диэн ох диэн. Бу тоҕус кумалаакка эмиэ Россия командатын үһүс миэстэ таһаардахпыт дии. Вот эмиэ. Онон бу кочевниктар оонньууларыгар олус үчүгэйдик, ситиһиилээхтик кыттаммыт Россия командатыгар очко тэбэн биэрэммит Россия уопсай түмүккэ үһүс миэстэ тахсыытыгар биһиги эмиэ улахан улахан кылааппытын кылааккытын киллэрдик. Бу интеллектуальныйга сыһыаннаахпыт тоҕо диэтэххинэ биһи хабылык оонньуубут, хаамыска оонньуубут, тарбахпыт эрчиллэр. Бу толкуйу айыннарар оонньуу. Иһин биир биһиэхэ Андрей Иванович Донской миэхэ бу хабылыгы аан бастаан хаҕалыырбар сүбэлээн турар. Аҥардас хабылыгы хаамысканы эрэ оонньотума, оҕо толкуйун хайыннарар оонньууну кытта сибээстээ диэн. Элбэх баҕайы аха уон досканы биэрбитэ дуобат киэнэ. Онуттан дуобатынан биһиэхэ республикаҕа элбэх киһи дьарыктанар. Онтон биһи буоллаана хата бу бэйэбит оонньуубут тюрк омукпут тюрк оонньуутугар биһи чугас эбиппит бу. Күдүк оонньууну кэҥэтэн, хайыннаран, сатабылы элбэтэн иһиэхтээх буоллахпыт дии. Оннук. Оннук ону түүр омуктарыттан бэйэбит аймахтарбыт буолла. Аймахтарбыт уонна Хааммыт тыйар да баара буолу ханна эрэ. Сахалар буоларбытынан онно бардахпытына өссө киэн туттабыт. Биһи кинилэр оонньууларын быһатыыбыт диэн. Сахалыы таҥаһа таннан. Сахалыы таҥаһынан таҥ. Аны бары таҥастарын танналлар дуу? Таҥналлар. Бу интеллектуальнайга үксэ бэйэлэрин омуктарын таҥаһын кэтэн олорор буолаллар. Көрдөххө. Онто бу асыктарга буоллаҕына спортивнай таҥаһы ирдииллэр. Обязательно. Кыргыттар. Кыргыттарга бурдук эбэһээтинэ маҕаннаскылаах олоруохтаахтар диэн. Уолаттар оттон эмиэ уолаттар кэннэрэ асук наһаа сүүрүүлээх. Ол иһин эбэһээт чэпчэки эмиэ шортик уонна туох футболка. Холобура бэйэлэригэр төһө маассабай эбитий бу оонньуулар? Ой, наһаа маассабай. Казахстаҥҥа олох маассабай дии. Самый үчүгэй Казахстан была бэйэтэ. Таджикистан, Кыргызстан. Илер ити самый үчүгэй. Командалар лидердер ба. Ити лидердер. Бу көрүҥҥэ. Бу оонньууну олох детсад аҕыстан эмиэ хаҕалыыллар кинилэр. Саҕалыыллар. Ону бурдук олорон оонньооһуну олох кыра эрдэхтэриттэн олорду үөрэппиттэр. Ол иһин уһун чааһы быһа, олох бестии чааһы быһа дьарыктанабыт дииллэр. Оо, туору олох Олох үөрэнэн биһи өр олордохпутуна олох көһүйэн турабыт манта. Ол иһин тиийдик эмиэ төрүт хабылыкпытын хаамыскабытын маннык олорду үөрэттэхпитинэ бу да оонньууга биһи олоро үөрэниэхпит. Онтон бу хабылык да буоллун, хаамыска да буоллун, бу остуол оонньуулара буоллун, саха сиригэр хайдах таһымҥа олоробутуй, билин тон биһи бэйэбит санаабытыгар олох хайынныбыт аҕай. Сайынныбыт, оонньооччубут ахсаана элбээн иһэр, өссө биллиэн баҕарабыт. Ону өссө даҕаны бу көрөөччүлэргэ этэбит, нэдиэлэҕэ үстэ оонньуур киһи бу постоянно дьарыктанар киһилэр дьон ахсааныгар киириэхтээхпит. Ол иһин буоллаҕына дошкольниктарбытын ити уһуйааҥҥа сылдьар оҕолорбутуттан саҕалаан ити олох ытык кырдьаҕастарбытыгар дылы ахсааммытын өссө элбэтэ туруохтаахпыт. Оччо элбиэхпит. Отто кинилэр бу казахтар бу оонньууларыгар мөлүйүөнтэн тахха киһи оонньуур. Боруоста дьарыктыыллар. Бу оонньууну эмиэ маассаба оонньууллар. Холобура биһи бу оһуохайбытын бу шедевр курдук эмиэ бары таххан бу оһуохайдаабыт курдук эмиэ оонньууну эмиэ бары туран Вот. Оонньуохпутун Үчүгэй буолуо этэ ити баҕа санаа олох ити Туймаада стадионун биир гына олорон эрэн хабылыктыахпытын сөп. Гиннеске киириэхпитин сөп. Хас биирдии дьиэҕэ һэн биир хабылык баар хаамыска баар. Гиннеске да киириэххэ сөп. Оннук ээ. Гиннеске киириэххэйин. Киириэххэйин. Тоҕо диэтэххэ бу казахтар бу оонньууларын ЮНЕСКО через уже туох аһардылар. Уже аха бу харыстанар оонньуу, тарҕанар оонньуу итинник киэҥник кинилэр ыллылар. Биһиэттэ хабылыкпытын аан бастаан российскай реестрга киллэриэх российскай реестрга киллэриэхпитин наада. Онтон дьэ киирбитин кэнниттэн тарҕаныах таах диэн этэллэр. Бу уһуйааммыннарбытыгар уонна оскуолаларбытыгар программа быһыытынан киирдэҕэ дии. Урут киирдэҕэ дии, бу тоҕуһуон сыллартан киирбитэ буолуо дуу, икки тыһыынчаттан киирбитэ буолуо. Тоҕуһун үс Эго икки тыһыынчаттан. Ото били аан бастаан дьигинэ Эркээйи программата таххыбыта дии. Итиннэ просто бары хахалар наһаа үчүгэйдик бу төрүт сахалыы тылы кытта тэбис тэҥҥэ хайыннарар ыалтан бу төрүт оонньуулары эмиэ онно адьаха иһиргэхситэн испиппитэ. Онтон дьэ тохтуу дьыбыта, онтон дьэ бу 2012 сылтан биһиги Манчаары Баһылай аатынан бу төрүт спорт көрүҥмүт киинигэр бу отдел аһыллыбыта, отделение аһыллыбыта. Отдел аһылыннаҕа дии, спортивнай эрэллэри бэлэмниир отдел. Онон бу хапсаҕай буоллун, хотугу многоборье буоллун, сахалыы ыстаныы буоллун, ито хабылык буоллун, мас тырдыһыы буоллун, ити отделениелар арылланнар национальный многоборье билигин үлэлии турар. Бу Баһылай Манчаары атынан бу спорт киинигэр төһө элбэх тренер баарый бу көрүҥҥэ? Уонна анаан анаан дьарыктанар кииннэр бааллар дуо диэн? Бу хапса хабылыкка. Камыска көрүҥҥэ Соҕотох, мин соҕотохпут. А так республикаҕа 75 тренер бар. Хабылыкка. Онтон хаамай элбэҕэ бу алтуонтан тахсата общественный тренер. Ононтон ити оскуолаларга киһи этиэн сөп, уһуйааннарга этиэн сөп, маннык хабылыгы хаамысканы тарҕатааччы дьоннору үлэҕэ ылыҥ диэн. Ааһа, ааһа ылаллара буоллар, оччоҕуна биһи өссө элбиэтибит. Тоҕо диэтэххэ, оскуола эрдэхтэн хаҕалыахха наада. Оҕону хайыннара буолла. Күндү ыалдьыттарым бүгүн кэлэҥҥит бу саха оонньуутун хабылыгы хаамысканы уонна даҕаны бу көс омуктар оонньууларын көтөргүтэр махтанабыт. Өссө даҕаны көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэр биэриини түмүктүүбүн. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри. Махтал буолун күндү ыалдьыттарым. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой.